Ora viva pessoal, mo ki nhos sta tranquilo, n obi zum zum ma rei di matagal sta ta lansa novu música, exatamente Rhodes Wiris, rei di matagal djunta gosi go ku Jocelyn, ave Maria, tema txoma zum zum, sesta fera ta estreia, nhos sta preparadu? É kel boka ki bu tinha Ta da pa xefi kalsinha Ta fla ma dia kel linha Parse ma N ta korda vizinha Ma N ka se pa ke bu ben tenta Pa ke bu ben sprumenta Si ka N dodus bu lida Bu xanpanha logu rabenta Bu sa na monti zum zum. Bom dia gente, hoje é segunda-feira, me desejar besoto um semana agradável, mas também me queria dizer besoto que sexta-feira não tem uma música de sair, música que é para aquecer besoto verão. Rods Weirs feat Jocelyn Zum Zum. Besoto ficar ligado para moto, coisa doida. N sabe ma si bu txiga li é pamodi bu é fã di kel ritmu ki Rody Ruiris traze na Matagal. Nton, dexa komentáriu, partisipa na komentáriu. Kuzê? Dexa gostu, partisipa na komentáriu, partilha vídiu, se ku é. One love.